Mikhalda Pamdaba Thoudoksing Thokhiba du BJP na condemn Tourakli pawasi ngasi nungthil phongkhiba pandam pawse dagi laukhatsabane Lok Sabha Mikhalgi ahanba tangkaki Mikhalda masa gi democratic right mangan ba yadi haibagi wakhalonda bot thadakhiba miyam pumnamaki mafamda BJP Manipur Pradesh ki maikaidagi thagat pa phongdorokle Imphal ki thambal sanglenda pawmi singa unaba mada BJP Manipur Pradesh ki President Sharmana hai Inner Manipur Parliamentary Constituency gi apunba voter Lak mapan lising marfuga mapan chanipan ga marfuga taret ki manungda voter lak taret ka lising taraga mga chanipan marfuga taruk na thadaduna masa gi democratic right pi ki basi thagat ningai ne Festival of Democracy haraga khangnariba election asida mipum khudingmang na thoraktuna isagi tawdaba yadraba ithodang amani khanduna election asibu mai pagan ki basi mag BJP gi maike dagi thagat lihai ke ngarang thokiba Pamdaba Thoudoksing adu gi matang da palladuna sardana makhata na hai ngarang pangthokiba mikhal aduda mafam kharada nungaitaba thogdok khara thokiba adu party asina nungaitaba phongdokpaga loinana condemn tawe loinana asigumba thogdok asi matungda mugana thoktanaba honamina si haina su mahakna appeal tawkhe Barish Sharmana Lalle Haijagadabani Haina Khongjang Changsinkhre pawasi ngasi nungthil phongkhiba pandam pawse dagi laukhatsabane ya school assembly constituency gi manungsan ba wangkhai mahobam lampakta ngarang pangthokiba Lok Sabha Mikhalga mari leinana mafam aduda lairiba ima ibel singda BJYM gi Hanna gi president Manohar mayum Barish Sharmana chatharamba thawong adu Lalle Haijagadabani Haina mafam adugi ima singna wakat mifam Thakhre wangkhai mahobam lampakta sathagiba wakat mifam aduda saruk yakhibe W Soniana phongdokhibada Mikhal ingna chingna pangthoklingaida Barish Sharma amadi mahaki kangbu khara laklaga ima ibel singda usit thawaidaba thawong sathaduna Irang sagat pa madi Nongmei puthokuna aki akhang pirambagi thawong yaningde yamna leibak macha tadaba mawongda chatharamba thawong adugidamak ima ibel singda Lalle Haijagadabani hai khe wakat mifam aduda gun culture yaningde Barish amadi mahaki kangbuna ima singda Lalle Haijagadabani haina thaba placard sing sizinakhe polling station taruk amugana bot Thadahannaba CEO Manipurna ECI da Cherol Thakhre pawasi ngasi nungthil phongkhiba pandam pawse dagi laukhatsabane ahanba tangkaki oina ngarang Manipur da pangthokiba taraga nipan suba Lok Sabha Mikhalda Pamdaba Thoudoksing thoktuna bot thadabada apanba yet papikhiba Inner Manipur Parliamentary Constituency gi manungsan ba polling station taruk amugan na bot Thadahannaba Joint Chief Electoral Officer Manipurna Election Commission of India da Cherol thaduna Khangankhre mari lainaba presiding officer singna pikhalakpa report matungin na amugan na bot Thadahannaba recommend tawrakhiba polling station sing adudi 3/11 Moirang Kampu Sajep Upper Primary School 5/31 Khongman Zone 5A 10/1 Iroisemba Upper Primary School Eastern Wing 10/6 Iroisemba Upper Primary School Western Wing 10/7 Iroisemba Upper Primary School Middle Wing amasung 18/22 Khaide Makha Polling Station ne 3/11 Moirang Kampu Sajep Upper Primary School da ngarang bot Thadahannaba mob violence thoglakpadagi bot Thadahannaba yakhidre haina polling station asigi presiding RK Okendrajit amasung sector officer Namairakpam Sunil na CEO Manipur da complaint tawrakhiba nei 5/31 Khongman Zone 5A gisu riot na maram oiduna bot Thadahannaba yakhidre haina polling station asigi presiding officer T11 tana CEO da complaint tawrakhe 10/1 Iroisemba Upper Primary School Eastern Wing gi presiding officer P Dinesh na CEO Manipur da pikhalakpa report ki matungin na polling station aduda irang thoglaktuna mathau tawriba security personnel singbu overpower tawraga EVM thugai khibana bot Thadahannaba yakhide haire 10/6 Iroisemba Upper Primary School Western Wing gi presiding officer Huining Subam Surchandran na CEO da pirakpa report matungin na polling station asida security personnel singbu overpower tawraga CU BU amasung BBPAT thugai khi haire 10/7 Iroisemba Upper Primary School Middle Wing gi presiding officer Konsam Sana Jaubana CEO da pikhalakpagi report matungin na hairiba polling station asigi damakta so miyam irang hawraktuna security personnel singbu overpower tawraga EVM sing thugai khi haire 18/22 Khaide Makha polling station gi presiding officer M Saratchandran na CEO Manipur da pirakpa report ki matungin na ngarang bot Thadahannaba ngai marak masak khangdaba miyoi kanglup khara changlaglaga bot ki procedure yaudana bot hompuga mathoi namduna thadakhi haire maduna maram oiduna polling station aduda irang haurakpadage
Makhatana bot thadaba yadana lepki haire presiding officer singna pikhalakpa report adugi matungin hairiba polling station taruk ase amugana mikhal pangthongnaba CEO Manipurna ayiba Cherol ama thaduna Election Commission of India da wakat khibane Nongmei Kapsillambada Chennabasing Fagatle pawasi ngasi nungthil phongkiba kangla pau se dagi lakhwatsabane Moirang Kampu Primary School da bot thadana ringai Nongmei kapsinduna ahlama sogapan nanghalamba thogdok adu da senaba miyoi ahom police na fare Farabasing adudi Laisonbam Jameson chahi kuntraga mari Nongthongbam Ratan chahi nifuga taret amasung Khumuksam angamba chahi kuntraga nithoine Makoidagi light ammunition nipan yauba .32 gi pistol ama mobile phone ahom car ama amade sel oina lupa lakh amaga lising yangkhai phagat pangamkhe Phagalabasing porompat PS da sinakhre haire